King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Kaniting kapagmasusyan tamu parangal karing sablang banal, panalangin tamu king sana kalupa da, ipalapit tamu lalu lub king Apung Ginu at maging banal. At ba tamung karapat-dapat masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing kapatawaran ning Dios karing kekatamung kakulangan at kainan. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamamamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. King Dios, king kakatas-katasan, yatu kapayapan, karing tau a kayang kaluguran. Ligaya king Dios, king kakatas-katasan, yatu kapayapan, karing tau a kayang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maragul ligaya. Tau kayang kaluguran. Ing bukud kabanal-banalan, ika ing bukud Ginu, ika ing bukud kakatas-katasan, Jesucristo, agum ning Espiritung Banal, king ligaya na ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, tau a kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau a kayang kaluguran. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Ibpa, kaburian mu ing parangalan ming makapamisan ing ligayang kakamtan da keka ring sablang banal. Pagkalub mu sana kekami ing maula mung pakalulu, alang-alang karing e mabilang-bilang ming talapamilatan, atyu ngeni kayabe mu king ligayang alang kapupusan. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, Dios a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku, i Juan, ikit keng mumukyat king aslagan ing metung pang anghel, daralan ne ing panatak ning Dios a mabie. Kinulait ya karing apat a anghel a dininan nang upaya ning Dios ban manyira king yatu at king dayat malat. Ngana niting anghel, "E ye pa mu sisiran ing yatu, o ing dayat malat, o ring dutung anggang e la mitatakan king kanwan ding talasuyu ning kekatamung Dios." At sinabi na kaku ing bilang da ring mitatakan, dinalan 44,000 a ibat karing sablang lahi nang Israel. Kaybat na nita, ikit ko ring tutung dakal a tau, e na la abilang ning ninuman king karakal da. Ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning trono at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Ngarang agnan-agnang migsalitang masikan, "Ing kekaming pangaligtas ibat king Dios a makalukluk king trono at king Kordero." At ding sablang anghel a makatalakad makapadurut king trono, ring makatua at ding apat a animal, migsakablangan arapan ning trono at sinamba la king Dios. Ngara, "Amen. Kapurian, ligaya, kabiasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan ing mangaintulid king kekatamung Dios, akapilan man. Amen." Nganang mengutang kanaku ning metung karing makatua, "Ninu reting makaimalan a maputi at nu la menibatan?" Pekibat ku keya, "E ku pu balu, Ginu, iko pung makibalu." Ngeti, anak, anaku, ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig, pinipi ra at pepalto puti ing karelang imalan king kapamilatan ning daya ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap tangal king lupa mu, tangal king lupa mu. Tutuki tamu pu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap tangal king lupa mu, tangal king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap tangal king lupa mu, tangal king lupa mu. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atsu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sabla keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libut at ning danuman. Pekatigit ne talakad libut at ning dayat malat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap tangal king lupa mu, tangal king lupa mu. Ninu ing makatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub king banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman king kenuman. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap tangal king lupa mu, tangal king lupa mu. King Ginu tanggap yang kasablalan, at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ring lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap tangal king lupa mu, tangal king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap tangal Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nu anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune na kataping kaluguran, inya mayayaus tamung anak na ning Dios, at king kamatutuan anak na katamu pin. Ing sangkan nung bakit ing yatu e na kata akikilala ya pin iti. E ne akikilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak na kata ning Dios. Dapot e pa malino ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, mitulad ta keya. Uling akit tamu ing keyang tune kaniwan. Inya ing ninumang ating kapanayan keya sukat yang manatiling malinis. Nung makananu i Kristo, malinis ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lumapit ko kanaku, ikong sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan, ngana ning Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk. Inyang mekalukluk ne, linapit la keya ring keyang alagad. Kaybat migmula yang migsalita at nganang tinuru karela, Mapalad la ring ala nang aliwang panaligan nune mu ing Dios, uling miyabe la karing pagarian ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapagkumbaba, uling kamtan da ing pengaku ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan nune mu ing tupad king kaburian ning Dios, uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamakikasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king keyang kayarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu ring tau, at lulupigan da kayu, at magsalita lang miyayaliwang kapanyaran laban kekayu king uli ku. Tumula kayu at magsaya, uling mikamaragul kayung ablas karin banua. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pung pasibayu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. All Saints Day pu ngeni, holiday. Nanu pung masanting greeting? Happy All Saints Day. Hello? Pwede ya pu ita? Pwede ya pu, ne? Uling piyesta da ring sablang banal. Dapat masaya tamu, ne pu? Parangalan tala ring kapatad tamu king kasalpantayanan a mekilala king karelang kabanalan at makapasubaling ugali anting Kristiyanu. Nung pakibaluan tala pu meging bie at panalukyan tala delanan, i-appreciate tamu king agyang masakit ing mibie-bie at mamintu king buri ning Apung Ginu o karing turu na ning Ginu tang Jesucristo. Kasi pu dakal sakripisyu, ne? Istung tutuki ka king Ginu, dakal ka gi-give up king sarili mu. Nung basan tala talambuhay rening meging santu, i-appreciate tamu ing delanan da. At akwa tamung aintindian, it is not beyond our reach, ne pu. It's not beyond our ability. Buri nang sabian, e imposible. Itamu ngan bininyagan, meyaus tamung talatuki na ning Ginu. E na katamung man ausan at ubligan king obrang beyond our ability, beyond our reach, neta. E na katamu ubligan gawan tamu ing e tamu agyu, o ing e tamu agampanan, o ing e tamu apakyabutan. King grasya ning Dios, manalig tamung agyu tamu, agyaman masakit, agampanan tamu at apakyabutan tamu, agyang lupang imposible, uling alang imposible king grasya ning Apung Ginu. Nya pin pu ing piyesta da ring sablang banal, payalala na at paganakan na kekatamung meyaus tamu ngan maging banal, ne pu, maging santu mu naman at santa. Our calling is to be holy, ne pu. Dapot ing kutang maralas, agyu tamu, ne pu, o bisa tamu. Reng aliwa, atin lang doubts, pota lunto la pin naman magbanal-banalan mu. Pero maniwala ku pu, itamu ngan, we all want to lead a good life, ne pu. Bisa tamu ngan maging mayap a tau. Ala ku pa pung dimdam mignasa o meninap maging santu. Atin na kekayu? Kayung atin nang sinabi kekatamung, "Bisa kung maging santu." Agyang i Mother Teresa, e na sinabi ita, ne pu. Even perhaps the saints of God, e ra naman pinlanu ing maging santu la. Siguru pu masanting pigunaman, what do saints have in common? Ne pu. Nanung pamipare-parehu da at meging banal la? Again, nung mekabasa na kayu karing bie ra o apanalben yu no keng pelikula, ala no man makaing pamipare-parehu. Miyayaliwa la kulturang penibatan, miyayaliwa la family background, ne pu. Miyayaliwa la ugali kalupa tamu. Miyayaliwa temperament, karisma, obra, profession, at kagiwan. Ating anak, ating matua, ating martir, mete king karasan, ating mete tahimik mu. Peaceful death, ne pu. Ating matas pegaralan, ating e megaral. Ating gerero, warriors, pero atin mu naman atyu mu kilub na ning monasteryo, ne pu. Ating makwalta, ating kalulu, miyaliwa. Dapot, metung a malino kareting kapulungan da ring sablang banal, atin lang makapasubaling ugali anting Kristiyano a mayakit kening mebasang ebanghelyo, ne pu. Maliban king manalig la king Dios, at tutupad king buri ning Dios kalupa tamu, atin lang malinis a pilubluban. Ngana ning Ginu, nuan la ring ating malinis a pilubluban uling akit de ing Dios. Banal la kasi akakit deng gagalo at mabie ing Dios king pamibie-bie ra. Banal la uling akatabmu re ing Dios, ing lupa nang Jesus karing kaparang tau, karing kalulu, karing danupan, karing masakit, magpalimus, magtinda, at miyayaliwang tau, pati karing kalaban, akakit de, nya ating mamamate martir, ne pu. Ing panakit da karing makamate karela, e la marok. Nune kalupa dong tau, malinis la pusu, pilubluban, uling mayap la dapat, maganaka la, mapamie la, at uling ding taung makapaligid karela, akakit de karela ing Apung Ginu mu naman. When people had an encounter with saintly persons, panamdaman da ing Apung Ginu. Panamdaman da, kayabe re ing Apung Ginu. Itamu pu, nanung pamipareu tamu karela? Obat ing piesta ngeni mayayaus tamu naman maging banal? Balu taya pu ing pakibat, mekad maralas tamung daramdaman mu naman, e mu minsan. E wari daramdaman tamu ing balang metung kekatamu atin yang kayapan. Ne pu. There is goodness in each of us. Ating maganaka, mapamie, makusa, masipag, mababalu, mapamintu, magalang, mapangadi, mapanyaup, mapibabata, dakal, mayap a tau. Potang lulual iting kayapan, kapamilatan na ning Banal a Espiritu. The goodness in us is the godliness in our hearts. The goodness in us makes our hearts pure mu naman. Ne pu. At the more na papalwal mu ing kayapan atyu king pusu mu, kanita lalung makikilala, manikobra ing Apung Ginu keka. Gagalo ya king bie mu. At buri na naman sabian, ding kaparang tau, akakit de keka ing Apung Ginu, uling sosopan mu la, antabayanan mu la, paulagan mu la, tuturing mung kapatad, pagmasabalan, at migit king sabla, pangadi mu la. Therefore, potang lulual ining natural a kayapan kekatamu, the goodness in us drives us to live a holy life. Ne pu. Maging banal. And we are like the saints. Ne pu. Maging kawangis tala at kalupa tala ring banal. Ngana ning kaduang pamamasa, lawen yu nung nu anti ing lugud na ning Apung Ginu kekatamu. Tune na kata pin kaluguran, inya mayayaus tamung anak na ning Dios. At ing kamatutuanan, anak na katamu pin. Beloved, we are God's children. Ngana. We are holy when we live who we are. Ne pu. Banal tamu potang lulwal ing natural a kayapan a pigkalub na ning Apung Ginu kekatamu. Santo, santa ka potang lulwal ing goodness kekatamu. Palage ku pu ing metung a kabaldugan na ning pamisamak da ring santo, ne pu. Communion of the saints. Apapasyag tamu king kasalpantayanan tamu. Makisanmetung tamu king bie rang banal, king bie rang makapasubali anting anak na ning Dios. Lalung-lalu na potang pagmasusyan taya pu ing banal a misa. Ayan pu kening pisamban a lili, lalu na, o ren ring santo, akakit yu la, at ring paintings, kayabe tala, kasamak tala. Re-remind da katamu potang magmisa tamu na posibleng maging kalupa tala. Posibleng pakiapusan tala. Nya, ing kamatutuanan ning piesta ngeni iya mu karela, nung makisamak tamu karela, piesta tamu naman ngeni, ne pu. Piesta da ring banal a minuna na kekatamu, a meging pialimbawanan tamu, at itamung magkapilit maging tune nang anak ning Dios. Lalu na potang papanatilian tamung malinis la ring pilubluban tamu, potang lulwal ing kayapan tamu, lalu sanang makikilala king mabie ing Dios, gagalo ya king bie tamu. Panuanan at bendisyunan na katamu sana ning mayupayang Dios, king pamagkapilit tamung makiyagum, makisamak karing sablang banal ning Dios a kabanal-banalan. Amen. Talakad ta pu at ipasyag ta ing kasalpantayanan tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe ra ding sablang banal a makakilala karing kasakitan at kaligaligan ta keti king yatu, manalangin tamu king Ginu ban saupan na katamu. Nga tamu makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kambe ring santo a migdusa king danup, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang sapat a kakanan aldo-aldo. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kambe ring santo a e man mebiasang mamasa ning sumulat, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e megaral at alang kagiwan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kambe ring santo a maralas mesakit, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang doktor a manulu ni panulung agamit. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kambe ring santo a melupig, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e meririnan matulid magsalita. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kambe ring santo a ila mismu e la sadyang Kristiano, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e pa menakit king tune kasalpantayanan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Miyabe-abe king pamanalangin ngeni, kambe ring milyun-milyun a talasalpantaya king mabilug a yatu, manalangin tamu para karing kekatang kakaluguran at pakamalan a meyangu na bie. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios da ring mabie, mangamanu ka karing pusu mi, ituru mu kekami ing ligaya da ring kekang banal, at idake mu kami king karelang tulang alang kupas, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, mipamatulan ka sana kareting ain a iyampang mi keka, alang-alang karing sablang banal a parangalan mi. Ngening ila magkamit na la king bie alang kapupusan, e ra kami sana kakalingwan ipamilatan arapan mu, ba ming pangaintuliran miyagum karela king ligaya mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Uling birian mu king kaniting kayaldawan kekami yang parangalan ing maligayang Jerusalem, ing banal a balayan, at indu ning tatagurian. Karin pupurian da na kang alang likat ding kapatad ming makapadurut king trono a kadurukan mu. Antimong maglakbe at tutuntunan king dalan ning kasalpantayanan, karin kami naman painturung marapal. Kabang pitutulan mi ing kaligayan at tatamasan da na ring galame ning banal a kapulungan mu, a tinanggap nang kanwanan keka, king kapamilatan da, pagkalub mu sana kekami ring uliran ampon talasaup, ban akua ming asupil ing katutubing kaynan. Uli nita, kambe ding anghel mung e abut bilangan, makiyagum kaming parangal keka, king metung mu waring siwala, ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, at mayupayang Dios. Banal, banal, banal ka, O Ginu, at mayupayang Dios. Mipnu ing banua, mipnu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita, manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya, king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a daralamit da raun keka, ban magawa lang katawan at daya ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami, Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, ing mikatnuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, ding maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu, i Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie at ding sablang keka mematula at memun na keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. Ipatawad mu ing sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at migkabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya, Ibus mi Jesucristo. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayu pung wagan ing kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. mibie ing Dios. Magsaya, magsaya kayung mamayap, ing Dios sausan na kayung anak na. Magsaya kayung makatuliran, dapot masakitan ya. Kekayu bie ning Dios ing kayarian na, keni ing kayarian na. Keni ing Dios, keni ing Dios, keni ing Dios ing kayarian na. Keni ing Dios, keni ing Dios, keni ing Dios ing kayarian na. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika mung bukud sasamban at pupurian mi, kagum ding sablang banal. Ikami sanang birian mung mirakayanan king tinape ning bie, a iyampang mu king banal mung lamesa, pangintuliran ming miras at makisulu keka at karing sablang banal king ligaya mung alang kapupusan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapatad, ipanalangin tala ring kapatad tamung meangu na bie, a dinalakit ibat king kamatayan papunta king bie, kambe nang Jesus a mete at tinalakad king bayung bie. Ipanalangin tamu king Dios, iyabe na la sana karing sablang banal ning banua. Karin pung imbokasyon, ipakibat yu, Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king banal mung pangabait. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king pamailasa mu at pangapaku king krus. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu king karelang kaladua. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king maligayang pangasubli mung mebie. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king Banal a Espiritu a pigkalub mu karela. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung kaligayan king ligaya ning kawakasan ning panaun. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Manalangin tamu. O Ginu, pakiramdaman mu sa ing panalangin mi para karing kapatad ming meangu na bie. Anti ning kapilan man pignasan da't tupad king kaburian mu, patawaran mu la naman sana ngeni, alang-alang king pakalulu mu, king sablang kamalian a depatan da. Ing tune kasalpantayanan kang Jesus, Anak mung bugtung, ya ing buklud a miyagum kaya karing sablang sasalpantaya keka. Ngeni, king lugud mu't pakalulu, dinan mu lang lugal, busal ding kekang anghel ampon banal. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dinan mu lang alang anggang kapaynawan keka, O Ginu. Aslagan ne sa ning sulu mung alang angga. Ipaynawa la sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua ra at ding sablang tapat a meko na kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipaynawa no ngan sana king kapayapan. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Happy All Saints Day pu kekayu ngan. Happy All Saints Day. Ing sablang banal king maganap a inawa, anak ning yatu, isyag da sasalpantayanan.